Pomože Bog, braće i sestre, i dobrodošli u novom YouTube video. Moje ime je Hadži Teodora i u današnjem videu želim da pričam o manastiru Vlahernoj koji se nalazi na Krfu. Ovaj manastir je poseban sam po sebi, jer ne samo što se nalazi na jednom veoma posebnom mjestu, u neposrednoj blizini aerodroma, i samo vodi jedan put do manastira koji samo mogu, ili nije to neki sad put, na njemačkom se kaže šteg, a morat ću da vam prevedem, jer se faktički taj manastir može smatrati kao da je na nekom samom ostrvu. A i ne samo to, nego ovaj manastir nije više manastir, već mnogo godina. Ali iz početka, kako sam došla do ovog manastira? Prošle godine smo bili na Krfu i naš hotel se nalazio direkt preko puta manastira Vlaherne, odnosno i ostrva Ponta Konisi. Da dođeš do manastira sad iz našeg hotela, morali smo da idemo preko pješačkog mosta koji vodi kroz cijelo to more. S lijevu stranu vidimo pistu gdje slijeću i poljeću avioni. S jednu i s drugu stranu je voda, most je stvarno uzak i na nekim mjestima moraš da staneš, da se pomiriš, da neka druga osoba može da tebe mimoiđe. U određenim momentima možeš da vidiš kako avion slijeće iznad tebe. On prolazi pored tebe, a toliko je nizak da u takvim momentima toliko dobiješ adrenalina u sebi i da u jednom momentu osjećaš strah da će on ne samo što će pasti na tebe, nego da ćeš se i ti srušiti od vjetra koji on piri, da ćeš pasti u vodu. I svaki put kada je avion bio iznad nas, ja sam morala da stanem, da se bilo gdje držim, samo da on prođe, da bi ja mogla ići dalje, jer sam imala strah da ne bi upala u vodu. I došli smo do manastira Vlaherna. U suštini je ostalo samo jedna crkva. Jedna malena crkva u kojoj se nalazi kopija ikone Presvete Bogorodice Vlahenske. I pored crkvice je mala prodavnica u kojoj možete da kupite ne samo crkvene stvari, nego i stvari koje su mješćani Krfa od svojih ruku proizvodili. Da li su to neke šoljice, neke majice, torbice, bukvalno možete da pronađete svašta. I prvo ušli smo u crkvu. Unutra je toliko bilo vruće da ne mogu da opišem. Mi smo sa strane sjeli, posmatrali smo druge osobe koje ulaze. Ono što je bilo najinteresantnije jeste kada su ugledali moju mamu, a ona je inače obučena u tamnim bojama i nosi tamnu maramu, i neki su mislili da je ona monahinja i prišli njoj i nešto počeli da govore, a ona samo gleda njih i kaže tamo možete paliti svijeće. Tako da je to još bilo smiješno, i kako su oni ulazili i prvo što su ugledali je bila moja mama, nekog su ona prepali, ulazili sporo, neki su čak i stavili na neku maramu na glavu, misleći da je to ona monahinja i iz poštovanja da se pokriju. Ostavili su mamu u crkvi, upalili svijeće i otišli u crkvenu prodavnicu. Našli smo samo nekoliko stvari i napravili smo krug oko crkve. Tu smo se slikali. Dolazili smo, ja mislim, 3 ili 4 puta ukupno u manastir Vlahernu u toku našeg boravka na Krfu. I drugi put kada smo dolazili sam skupila svu hrabrost da pitam čovjeka da li je to i dalje manastir. Ne znam zašto sam se tad toliko zbunila da pitam, inače nemam taj problem da se ja stidim nepoznatu osobu, da nečeg pitam, ali u tom momentu nemam pojma. Ne znam, sama sam se prepala. I ja njega pitam da li je to i dalje manastir, pošto nikad nismo vidjeli nekog monaha, mislili smo da su se možda povukli. I on nam je ispričao samo ukratko da je to bio kao ženski manastir
i da je kao prije 20-30 godina počeo je već taj turizam na Krfu i mnogi su ljudi dolazili i da su oni htjeli da se povuku jer ih se bilo previše i da su sada u nekom manastiru negdje u ostrvu Krfa, negdje gdje je malo zabačeno, gdje mnogi ljudi ne dolaze, da bi se oni povukli. Sad, koji je to manastir, ne znam, da li je to sad to sve tačno, ne znam. Ja vam samo pričam ono što je on nama govorio. I rekao još da je tu onda ostao samo jedan sveštenik, ali on dolazi rijetko i rijetko se služi liturgija. Ja mislim da je rekao da se samo služi jednom godišnje. U tom momentu sam ne razumjela zašto mi nikog od monaštva nismo vidjeli. Ja vam od srca mogu preporučiti kada se nalazite na Krfu da odete tamo, predivno je. Ako idete iz centra i nemate auto, vozite se sa autobuskom linijom 2 do kraja stanice. Idete skroz do kraja i onda se morate spuštati kroz jedan put i onda ćete doći do manastira. Od manastira do te autobuske stanice pješke mislim da ima samo 200 metara. Ali morate pogledati na Google Maps. I ono što sam tamo kupila je ovo. Zar ovo nije slatko? Evo vam je manastir Vlaherna. Što vam ja ovo nisam od početka pokazala. Evo ovako. Ovaj putić ovdje, on je dugačak i vodi do kopna. U crkveni kompleks ulazite kroz ova vrata i kad uđete unutra vidjet ćete odmah s lijevu stranu prodavnicu. To je ovo ovdje. Ako idete malo naprijed, opet ćete vidjeti vrata s lijevu stranu i tu je crkva. I onda smo ja i moja sestra hodali ovdje okolo. Može se skroz okolo crkve da se šeta. I tu sam se slikala na kamenjima. Na ovim kamenjima smo se slikali na ovoj strani. Da. I tako da je ovo toliko slatko da sam morala da kupim i uvijek ću se prisjetiti ovog manastira i kako nam je bilo lijepo i kako je generalno ovaj cijeli odmor proveo baš divno.